Matekwana kari mudira beresa nyimero ya Mutsho ya matekwana ana musi uko ubonera busutho zikati bunanga khadipera pera matekwana na musi phala panira shango ya bupaduba kutoba hahura boni yomvura ichiko kuperekezo nga mimuye nya kubutsura ngabahari hatoba hahura bona mvura nya kadina mutru chenera nga ngumshangoni mimuya ila kella ichiko bona na speed and zafala tebura kari mudira beresa machera hone litocha limanga chibumbe yote musi choresa nyimero ya Mutsho ya machera kutoba hahura bona kella ila mimuya de ne amanda ikorera fu ine bukuma bukobera shango muzi chenera hapo ngomshangoni aiwa ni mimuya inya kubonera ichiko ubutsura muzi chirabera sakari mudithoma nga utsibuza batsura porma dekona namusi aiwa khabara bere mvura zinza kuperekezwa ngaziruru zinza kubikwa madekwana ano machalo lishicha hapo kubona izo zimvura zitopera phandana una hapo ndi mvura za ziruru zinza kurabera na phala chipembe hashango kari mudili mona rirabera zi temperature zashu za madekwana ano kari thomenga vundula ngeno khawute kunera kurabera Mutsho budukuma ngeno drobone Johannesburg atsina na Pretoria the kwenye temperatures asika pala ka 29 atina Carltonville na hone I want 29 Springs ni 27 Brocosprage hone I want 29 na hone bosero chisa haya ni bonduni la shulani mpopo kobona I want this temperatures abudi bukuma pala droboni ya Thoyando Giyani na pala Musina the konya pala Palabora sasika pala ka 31 musero sero pala bila I want 33 karmo dia nalo rebesa pala bonduni na Mpumalanga Bombela Mkhonto na pala Emelo ndera bona hone na mimuye inya kubutsura ngabahali sikukuza hone I want the konya sasika pala ka 34 bosero chavundula KwaZulu Natal basongo hangwa una makore otibawo macholi chichenga kadipera pera pezia ditsabuti bukuma zi temperature pala droboni pala Durban atina pala Richards Bay atina hana pala Ulundi muzirisha Eastern Cape na honor kobona Mutsho wa mvura uchikurabirwa madekona na musikatina machero lichicha pezia zi temperature ngoto angaradza ditsabuti bukuma sadoba hafu tsabuti bukuma pala vunduna la Western Cape sanzor kobona pala droboni Riverstone Langsberg atina pala and William karmudi ya tebura hakapa madekona an ukobona makore otibawo macholi chicha inga kadipera pera Appington the konya temperatures ka phala ka 30 kurumani 31 kari modi ya vununi la phala Free State unena honera kubona Mutsho budi phala droboni ya Bloemfontein na phala Webna Fixpect the konya tsashika phala ka 30 Bethlehem di 28 Frankfurt di 32 musiri chirabesa ka vundi la phala Northwest dora kubona hone Mutsho budi phala Tosca samsiri kubona kwa kadivona hone huna makore otibawo mahike na honera kurabela Mutsho wa makore tibonga machiro pezi adobarangana musiri chitaba kari modi ya phala Otosta na phala Klerksdorp na honera kubona Mutsho budi bukuma risa hangu na phala Bloemhof tahu hone I want 32 helino di komba